A Morris ydw i, dwi'n byw yma am Maenclochog ys 20 mlynedd a dechreuais i feddwl am brosiect hen luniau tua 4 mlynedd nôl dath y syniad gyda hwb oddi wrth y parchedig Jeffrey Einon gan bod y ddau o'n ni'n casglu ac yn cyfnewid hen luniau o'r ardal. Ac Alun Iman ydw i, cyn brifathro ysgol Casmal a dwi wedi ymddeol ers 10 mlynedd. Ac eisiau wahoddiad gyda Ann fan hyn i helpu i drefnu ac arddangos yr arddangosfa. Wel, fel dwedes i, o'n i'n cael yn annog gan Jeffrey Einon i wneud arddangosfa o hen luniau yn y pentre ac yn cadw bwrw'r peth ymlaen yn llawer o bant i wneud e. A wedyn dechreuodd planed a prosiect yn yr ardal ein cynefin lleol yng Ngogledd Preseli fan hyn. A dethon nhw i Maenclochog i lansio'r prosiect. A un o'r pethau oedd nhw a diddordeb i wneud oedd cynnal grwpiau neu pobl i greu fath o pop-up, amgueddfa pop-up yn y pentrefi lleol. Felly dyna ni'n gweld cyfle i gael help proffesiynol a hefyd help ariannol. Felly bodlono nhw i helpu ni gyda'r prosiect. O'n nhw yn ariannu enghraifft rhent y neuadd, yn gallu helpu ni gyda'r lluniau, yn helpu ni hefyd i fenthu creiriau o'r archifdy ac o Fenordy Sgoltwn. Oedd gyda ni nifer fawr iawn o luniau a benderfynodd, wel, y gŵr a minnau, bydde creiriau i fynd gyda'r lluniau yn ddiddorol iawn. A fel a buodd hi, o'n i'n teimlo bod hi'n bwysig iawn i greu gymaint gallwn ni o etifeddiaeth yr ardal, ddim jyst Maenclochog yn y pentrefi o gwmpas, i'r bobl sy'n sydd wedi bod ma eriod a hefyd i fewnfudwyr. Oedd y cwbl yn ddwyieithog gyda ni, gydag un darlith trwy gyfrwng y Gymraeg yn unig. Gafodd Alun y syniad wedyn o deitl i'r arddangosfa hen luniau anghofiedig. A oedd hwnna'n wych ac yn rhoi rhyw naws i'r holl beth. A fy swydd i hefyd oedd hyrwyddo yr arddangosfa. A penderfynon ni gael y llun yma ar glawr pamffledi a'r hysbysebion o ffair gyflogi Maenclochog. A yn ystod yr arddangosfa ges i sgwrs gyda person o'r pentre, oedd ei dad wedi dod i Maenclochog i chwilio am waith yn fachgen ifanc ac a byddai gyflogi. A mae'r teulu'n dal i fod yn y pentre o hyd. A mae'n bwysig iawn cofio storiau fel yna. Ac os ni'n nifer fawr o styriau, a fe nath Idris Evans agor yr arddangosfa. A mi oedd ei Gymraeg o'n wych trwy sgwrs i gyd, anna credyd peth. A oedd o'n mynd a sôn am bob tŷ, busnes oedd yn y pentre pan oedd e'n blentyn. A oedd o'n wirioneddol wych, y ffordd siarad oedd bore hwnnw. Oedd, a dyna un peth arbennig dath allan o'r arddangosfa i fi yn bersonol, oedd gweld gymaint o bobl yn dod at ei gilydd, pobl falle oedd ddim wedi gweld ei gilydd i sbel, a dach chi grwpiau wedyn yn siarad, sgwrsio dal lan, a hefyd grwpiau o gwmpas pob elfen o'r arddangosfa yn trafod. Yr elfennau oedd ysgolion, amaeth, y cartref, capeli, a wedyn pentrefi, oedd Rhys y Fran, Rosebush, dyna ni ddiwydiant. Ond hefyd, eblaw yr arddangosfa, ond y gaffi yna, gyda Ian Einon, oedd o'n wych a deud y gwir. A oedd pobl gallu gweld yr arddangosfa, dod i'r dalithoedd a gweithdau i blant, ond hefyd o'n gallu cael paned a cacen a cymdeithasu. Oedd hi'n bleser gwrando ar y bobl yn hel atgofion. A dwi'n credu, dyna beth oedd llwyddiant yr arddangosfa i fi, oedd heblaw y lluniau a creiddiau, oedd y cymdeithasu. A dwi'n meddwl trwy ddefnyddio, trwy wneud popeth yn ddwyieithog a bod gymaint o bobl lleol wedi dod oedd yn siarad Cymraeg, oedd pobl sydd wedi symud i'r pentre, oedd yn gefnogol iawn ac yn frwdfrydig dros yr arddangosfa, ond nhw'n gweld bod y Gymraeg yn cael ei ddefnyddio, bod y Gymraeg yn rhan hanfodol o fywyd y pentre yn y gorffennol, ond hefyd o hyd nawr
yn y presennol. A fe gawson ni ddwy ddarlith wych, un gyda Delyn Gibi yn Gymraeg yn hollol fel chi'n dweud, a'r hanes Maenclochog o'r dechrau yn deg felly. Ac yna gawson ni ddarlith gyda Lester Mason am y bechgyn aeth i ryfel. A mae ddyn ni yn orlawn yn osod am y ddwy ddarlith. Ac heblaw hynny, fe gawson ni gymanfa ganu ar y nos siriol ffynnu. Oedd hi'n bleser bod yna, jyst i glod y canu a cor harmoni yn codi ni i'r entrychion. Gwerth mwyaf ar ddangosfa i fi oedd i weld pobl mewn grwpiau yn trafod y lluniau, yn hel atgofion, yn defnyddio'r iaith Gymraeg yn naturiol, a oedd hwnna'n bwysig hefyd i'r pobl di-Gymraeg sydd wedi dod i fyw yn y pentre i weld fod y Gymraeg yn rhan hanfodol o'n hetifeddiaeth ni a'n bywyd bob dydd ni nawr.